Kaya na basta. Yes bang, story pantat, agak alam agak. Lodak difu Sardar Thana long kebang nang kogalam the bang ke lapuson lo pini ni phai sir kep or phai adap baji troxira minute in koi pen baji troxira minute plik kep adak along labang suang bong long nili kedo nili boha long an aghotona lam si pini kado kobe karbi solang dorat sankorara raphan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nangli tamang no arjap iglo ahok lo pini nili methang Facebook page along nili isia video footage ka upload kado ko betum same theklong lo lake kado ko betum same copy potma polama bangke nili nangli tum aphan nili methang adeng tur pen than o edet sta nangli tum chini po atheke BJP along kedo mate tim karbi anglong kachapang reng agunda tum alang litum ke non het non rai pen kalilo lapuson muni aphan apran karmut ji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang li phan nepon cheksi alang li phan tamen hang tik areng ke peso alam alang li ke jongjong amun takalilo alang li ke inut song along si ke doduna bang phulo lasi song atuma phanan tame lang klot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapu song lang thaksi nili phans tame non phong abangke phongni an ke chok phulo lasi piniar ni abangke nili ning chekhang on ac ladak arona teng pen kaching sai dia phan si nilitum ladak dipu lublang so Sardar Thana long an nangpali lo nangpali nang ko kalam thela puson lo pedap adap nangli tum angno nilia video tami pidang lo padi troxira miniting koi apor malom bangkrip hoso se BJP atum ko chapang reng agunda nangli tum ta theklong lo jimamen puson myo nok be fitness po labang so jimalong gymers atum abang putin ta nangli tum trainers atum nangli tum theklong lo haladak pok o pok a budi ke lang no ringti ke tharagrap ni mama aning aphante apok themunak apok aphante aning themunak chongpeng pali pala de ilitum theklong lo therak me mama ta alang litum hello kar mane wol angkang long pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke do nai pu kati krong atu munir aphan kai ke stame ke theng ke chok ji aphan aning ke hang e lake nili phande ke lilo nili tum APHL silong ke claim ke dam ala pen nang ke cherap do na bang ku bang phi tum aphan ke ther hem an humridam si lapen nane atokason personally lapason chetong si areng kapaso kaddo ka veke dok piglo hisabun e lo lage lasi nili phanda me losong thaksi pedda papor nili hemalong an wangsi mohon tiso alangli town committee chairman ex town committee chairman iglo alangli ke si alangli sinili nili to ma hemalong nili to ma bohalong hapang paching si nili menang hang si nili phaning thor amasi osomar tombang sin nili phaning thor lo po komane tum bang thor tha pasi nili tum bang thor lo amasi ki thur pe namat nili phan mohon tiso bang nili phan la poson nang pulo nang gobilo ko BJP against ne tum phan kai kita nang tok ha nang gobilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ketok are nei tok ketok neta parti long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta ketok kalang kama tamen nili ketok an ke nili patute nili methang Facebook page along da doji la pen nili ke group long da kai kita sia muni tum nili phanang theklang lasi nili komane phan personally ke tek do plotang te la pen ke komane bangyong si society aron penta accept on epin lapan alam juno lapen lapan angang gilit alam yong nili ketok do kok plotang te nili phanang paklang ignot ko nili bang koilo lana pile nang tum nili phan kopi maning sai maning sai no plo o ko nang di chapang tanglang poma nili phan men nili no pheng lapuar vinas nili phan nang eteng mon disoba lanang teng de panamasi alangli kechewan alangli ri sang ho tumta
nili phanang phedun proplo nangke sak nili phanang phedruplo lapen nili hema sorta me nili phanang cherap dunlo nili hema sorta phan tame ache thok tumsi ninghang tik kang bai tekang floralong kapak rep ar jipen la pason tan nili hema sorta phan tame alang claim tekang lo lala lasi pini nili gicho pola ma bangke la puson halo lasi alang litum party ingul kan nili phanta nang ketek pinak posi pini nili tum la APHLC Central Committee hoilo ladak nili dung nili tum VP sar dolo lapen ke kaddo ka be Central Committee long claim ra pet ke thegeding ku ex candidate Rajan sar tame nili tum dung dolo lasi nili tum ahin pen la bangso BJP ya gumda tum phan arono te ing pen nili tum tame non bangke dojoje nili tum tame chisongji lapen alang litum kaikis ta jakong githor jakong ke badulong samedo an ewan gicho jakong ke la se son thang thakalang litum ke wangji langar ni yong se alang litum tapos on sai lang noing tonte plotang te nilitum hin pen same ka chesong hi phangke chisigding te pedam nang le tan son nang le tan ngateng keng ho tumuma lo ka bana le me sudak amen nili pudak the ol dak nili ka chenot abang pudu opot nili dak lang ponik dang kokko la puzon halo amena bangke ke chengsi bangke nili phan nili reng nai papo cheng bangke mohon tisolo lapen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili phan nili reng nai paso dunve tum lo lapen ke Mr. Longki rongpi alang li ke damtang le inoda sapi mar pen lam ke do bojarang bong halo to stand long le ex army acha thok ke phet ala bang so munit contractor se chekrong bon la alang li tame dolo lapen abangke George rongpi tame dolo Education Board Chairman George Rongpi alang liya gari pen pen sidolo lapen bangke Sandar Teron dadolo lapen bangke Lokhoni hi dolo lapen bangke Gotom Ronghang alang litum labang so nok be fitness along alang li akrom ai ke then nai ke chakrong bang la ala ik pheng he la alang li ta doiglo lapen bangke Longkiri Tiso alang li hello kaddo kabe elitum social media long theklong lo party phan chakali alang li ke song akam ke claim tuma phan social activist tuma phan tame kai kita anong ke jo pendang lo lang klop lang li lampar kai kita ketok abang tu lang li alang li tame do lai hoye tame lo lapen gari arlo ko mamane dolang nili alang tuma phan ke hisap edone nili video footage along nili kasar tame nang li tum thekonong gi ihum babang ge sui lapen ihum babang ke XUV 700 labang ke prank nang ke hang polam babang ke hello pig lo BJP itu mong si poisa corami ku bangke nililong nang ram rong ronjit kram sabudi nililong nang ram rong alang li na je poduni phanon phan thom bak nang lang nili midiang no sinili ninge poisa tangka punon bidi sore punon ke thek punon non phan thom bak nang lang je poduni phan jalang li nililong tangka na coram boy kona tangkal nili sui alang li paklangon ba nili sui abi pasame alang li yong sinil phan true Google Pay pen sinil phanai people long te alang li transaction record alang li paklangon radang dong pilo lang li aphu bi lama bang ka divert je phan lama bang ka prek hin na ke pon di phan selang le dum BJP to ma order dur ke la helo